Halo semua, ketemu lagi dengan Farid. Kali ini kita akan membicarakan tentang buah rambutan, khususnya rambutan di Kalimantan Selatan. Kalau di Jakarta misalnya atau daerah lain biasa terkenal rambutan Binjai. Ada rambutan Aceh, paling suka tuh rambutan Rafiah ya. Nah di sini tiga-tiganya nggak ada. Jadi Kalimantan Selatan punya varietas rambutan sendiri yang tidak kalah dengan rambutan-rambutan yang saya sebutkan tadi. Dan rambutan apa saja itu? Yang pertama di sebelah paling kiri saya ini adalah rambutan timbul. Nah ini rambutan timbul ya. Kita buka. Daging buahnya dia tebal, tetapi dia kulit bijinya ikut nempel di daging buah, jadi agak keras. Kalau kita makan itu agak keras, agak terasa keras di tenggorokan. Ini sih tidak ada namanya, jadi orang biasa bilang kalau nggak ada namanya, kalau nggak kenal, rambutan kampung gitu aja. Ini rambutan kampung 1. Coba kita makan. Cukup enak, daging buahnya tebal. Daging buahnya coba kita buka. Cukup tebal ya. Kulit bijinya juga nempel, tapi tidak sekeras rambutan timbul tadi. Berikutnya ini rambutan Antalagi. Ini rambutan yang paling digemari di sini di Kalimantan Selatan. Agak lonjong, rambutnya tidak terlalu panjang. Itu kalau kita makan, rasanya manis, lebih manis daripada yang 2 tadi. Berikutnya adalah rambutan Garuda. Ukurannya yang paling besar, agak bulat bentuknya. Cukup tebal dia. Nah, cuma sayangnya dia ada kulitnya ikut nempel di daging buah. Jadi kalau kita makan agak berasa keras di tenggorokannya. Dagingnya tebal, enak. Yang kelima ini juga rambutan nggak ada namanya, jadi kita namakan saja rambutan kampung 2. Nah, dia bulunya agak panjang, warnanya merah kehitaman. Kalau kita buka, dia agak susah ngelotoknya. Sedikit kecut dan daging buahnya berair. Kemudian yang terakhir adalah kalau di sini orang menyebutnya rambutan si batuk. Ini daging buahnya. Dia tidak terlalu besar. Kadang-kadang ada yang kering ya, ada yang berair. Yang enak yang agak kering. Jadi kalau yang berair itu dagingnya kurang enak. Padahal ini perasaan saya paling manisnya paling enak ya ini. Tidak terlalu manis, juga tidak hambar. Demikian pembicaraan kali ini, semoga bermanfaat. Sampai jumpa.